ajab teist taga ja kui mäletame eelmisest hooajast oli meid väga segadusse ajab selline lilla Nike kaubamärk, siis nüüd on operaatorite hirmuks välja mõeldud selline triibuline Nike kõik firma. On täpselt ühesuguses vormis ja katsusa neile siis nüüd jälle vahet teha, aga proovime hakkama saada. Siin siis Etioopia mees Volde Mujahedin, Katari mehes Musabil elab siis kindlasti kodupublik kaasa, nii palju kui teda on tulnud 15 000 inimest mahutavale staadionile ja siin on siis Tumisane Khlaselo, tema esindab Lõuna-Afrika vabariiki. Kokku meil stardis 15 meest. Võistluste rekord on Aspel Kipropi nimel joostud 2 aastat tagasi 3.29.18. Täna oleme väga palju ilusaid säravaid tulemus juba näinud. Hooaja avavõistel kohe on kukkumine ja see on kõigi valgetest, kes kukub. Keegi valgetest vähestest, aga Aspel Kiprop siis selle distantsi valitsev maailmameister, kokku siis 3 kulda järjestiku Pekingist, Moskvast, T6-st toimunud maailmameistrivõistlustelt. Lisame juurde, et ka Peking olümpiavõitja sellest distantsist, aga seda juba siis 8 aastat tagasi. See ebaõnne sõdur, kes stardis kukkus, oli austraallane Ryan Gregson ja nüüd on nagu näete austraallasel päris palju vaja vaeva näha, et see seltskond kinni püüda. Ei ole sugugi mitte võimatu, et see ülesanne jääbki täna nii-öelda ületamatuks austraallase jaoks, sest nagu te näete, on juba päris korralik tempo peale pandud. Jänesed teevad tööd nagu korda kohus. Nad teevad nagu korda kohus ja teevad seda ühe mehe jaoks. Kui sa paned tähele, siis kaks privilegeeritud meest on, kes tohivad siin kanda teistmoodi särke. Üks on jänes ja teine on Kiprop, kes ei kanna seda Nike triibulist teleoperaatorite suurt rõõmu ja režissööride suurt rõõmu. Vaadake, kuidas see pilt lihtsalt vilkub. Aga Rotic, Andriu Kipto Rotic on saanud ülesandeks 1.52 joosta 800. Ja vaatame, kui hästi ta tuleb ja järgmine jänes on Jackson Mwakivuva, kelle ülesanne on joosta siis 1200 meetrit 2.48. Hetkel on siis 500 meetrit täbitud. Tullakse lõpusirgele välja ja endiselt on Rotic juhtimas ja nüüd õige pea peaks tema kõrval astuma ja teine jänes töötegemise enda õlgadele võtma ja kui näete, Kiprop tuleb väga kerge lennuka samuga nende järel ja järgnev punt on juba oma 15-20 meetrit maha jäänud. Ja huvitav, kas Kiprop on siis tõesti ainus, kes võtab jäneste pakutud tempo ette ja vastu selleks, et minna, see võib olla ka selline omalaadne taktika, ei välista tõesti. Ja... Aga nii see tõepoolest tundub olemat ja 1.51 oli vaheg. Jah, ja mis puudutab, siis on suhteliselt täpselt isegi sekund kiiremini, aga mis puudutab need hooaja tänavust varast hooaega, siis Ronald Kmevoi, kes vist on ka selles jooksus stardis. Ei, ei ole. On 3.35.77 hooaja tõdabel juht ja kardatavasti sõja, et nüüd joostakse küll vast üle. Aga üks jänes siis veel ees ja Aspel Kiprop, kas tõesti läheb nüüd solo jooksu peale nõndaviisi. Nii on ja taga olijatest on siis Eliah Motanei Manangoi ja Aman Vote üks etiooplane ka, aga nüüd on Kiprop üksi ja tuld minna nüüd. Jänes läks natuke varem ära kui plaanitud, pidi ta kilomeetri ära jooksma. Kiprop läheb Manangoi teisena, Aman Vote kolmandana, Betvel Birgen neljandana. Aga kõigi pilgud on siis selle peal, mida suudab see mees Keeniast, kolmekordne maailmameister, olümpiavõitja. Siin peale hakata maailma kõige aegade kolmanda tulemuse omanik. Väga kavalalt passib seal staadioni suurt monitori. Ei pea üldse üle õla tagasi vaatama, kui kaugel konkurendid on. Igatahes natukene üle 150 meetri on veel Kipropil tulla. Ja kuigi see grupp on nagu õige pisut lähemale tulnud, siis Kiproppi tundub, et ikkagi kätte enam ei saada. Viimane 100 meetrit on tulla ja see aeg läheb täna 3.30. Küll üle 3.30 ja nüüd käib seal kohtadele kaks edasi, käib hirmus rebimine. Kõik sarnastes särkides tulevad, Kiprop võidu võtab ja aeg on sinna 3.32 peale. Ja ikkagi, mis ma siin vaatan, Keenia saab siit nelik võidu oodatult. Aspel Kiprop, teine on Eliah Motonei Manangoi, kolmas on Silas Kiplagat, neljas on Betvel Birgen ja parima mitte keenlasena, kas on see nüüd siis Djibouti jooksja Abdivais Mujahedin või Aman Vote Etioopiast. Kipropi aeg ületab senise hooaja parima 4 sekundiga. 3.32.15. Manangoi kaotab ümmarguselt pooleteist sekundiga 3.33.67. Kiplagat 3.33.86. Birgen 3.33.94. Ja fotofinish pole endiselt paika pannud. Kumb on viies, kumb on kuues.
Nüüd tuleb tulemus Djibouti mees Mujahedin on viies, saab siit siis kaks teemad liiga punkti ja Aman Vote Etioopiast 3.34.58 peab leppima ühe punktiga. Edasi taas Keenia mehed Pibot ja Kibet kohtadel 7.8 ja siis Lõuna-Afrikane Hazelo. Ja Katari oma mees Adam Ali Musab lõpetab esikümne. Selline oli meeste 1500. Ja nagu nägite Kiproplaidis aega, siis ka silmarõõmudele tribüüni peal märk teele saata, et panin teid tähele. No jah, tagant järele mõeldes sisuliselt oli ju võiti otsustatud juba pärast 2-300 meetrit, kui Kiprop oli ainus, kes kaasa läks jänestega. Jah, ma ütleks, et start võiti oleks isegi kindlaks olnud pärast seda, kui stardi nimekiri paika pandi. Siin nad on.